Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli yóre. Hás gorí ehón ekkán kola hala mikká hóbor faa zadde. Militari hókumote zettót maze elan gorí yóre 90 dinor bútore Arkan óite loi zeduggún Bormar maze hátiyar dóijje de parti ókkole zaga ókkol kobza goijje, cóor ókkol kobza goijje, inore 90 dinor bútore de asé militari abar operecon salaiyóre inore kobza gorí félaibo. Zorurot foile baáttu modot loibo militari, tar baade yó inore duñraibo. Endilla ekkán hóbor elan gorí yóre militari hókumote hoiyé de asé 90 dinor bútore, goto hailla añí onnoráre hoilam bálla. Hé muazzin militari ókkole de asé, militari hókumote ehón Arkanor maze ei Mog bagi zalem ókkolor uore operecon cúru goijje. Nemi shelling gora cúru goijje. Toi nemi shelling gora cúru goijje ar bóle, e Mog ókkol zine Rohingyare genocide goijje wa, 2017 óite aijja foijjonto. Inde bekkún baáror Mog. Inde bekkún baáttu goille de Mog ókkol. Rohingyare zine genocide goijje ar de, goráiye ar de, hatta aijja foijjonto gorér. Mumikká ododi hín Rohingyalla, Rohingyar ododi hín age zai ducmon, Rohingyar ododi genocide goribo. Halot dehó de no ni? Inore zettót maze militari hókumote de asé, genocide giya operecon gora cúru goijje, Mog din baáttu goillil bóle hín dá cúru diye. Buijjó né? Onora e só hóbor, hín dá cúru diye. Buijjó né? Hín dáiyore Bandorbonottu zettu Bangladecor indi faraiyé wa, hín Mog ókkol bóle dárgoi. Ei Mog ókkol zine Rohingyare genocide goijje, hín indi dárgoi. Te ehón Bangladecor indi yó hóbor faa zadde, Bangladecor hókumote de asé, operecon cúru goijje giya maze, Bandorbonor ikká. Buijjó né? Tóile Mog ókkol hín dáiyore hári no fare fán, ze zindi fare indi Bangladecor hókumotore onora zanai do. Ei Mog hín zine Rohingyare genocide goijje. Buijjó né? Hín Bangladecor maze abbar goli goi no fare fán, dórat fore fán. Kiyólla hín Bangladecor nationality ola Mog, itarattu nationality card asé, identity card ókkol asé itarattu. Hín Bangladeshi nationality ola, Bangladeshi, Bangladecor wotoni Mog hín. Zine Rohingyare genocide goijje, kiyólla itarare. Egultu eçe Bangladecor maze nationality loi itara zettót maze eçe tiyai faijje, toi Arkanor maze Rohingyar uore genocide gora cúru goijje de ba. Hín hono Arkanor Mog no. Hotá gom gorí buzíyo bazi ókkol. Arkanor Mog zin Rohingyar moto mili accíl, beci deri óite, híne eçe mati no fare. Híne itarar moto mati no fare, kiyólla Bangladeshi Mog, baáror Mog, hínor hát beci lamba. Militari hókumotor fúañti, parliamentor maze Min Aung Hlaing or fúañti boiça. Sobut dehá foribó óile, Daktor Rohingya guru daktor ijja. Itar dile ar bout zon asé eçe. Daktor Rohingya foidaici Bandorbon. Bekkúne zane de hotá. Foidaici Bandorbon. Daktor Rohingya, buijjó né? Híne Rohingyar mosola honodin hál óite no dibo, Rohingyar hók fati honodin no dibo. Fúinno onora nizor sóge deikkó. Debate program goijje de eçe de asé online or maze aiyóre, añárar mastor Anwar sábor fúañti, mastor Anwar sáb fúañti ki hoiyé de? DVB media maze malla, fúinno onora beri kili diyan. Ei, Daktor Rohingya ye, Daktor Anwar sábe hoódde, añára Arkanor maze cánti saidde, añára ei Musolman hín, ei Mog hín loiyóre añára beci deri óite de asé miliyóre accílam, añára ehóno cánti yián saidde, Arkanor maze military saidde, añára fosad gorí féla saidde no. Añára Arkanor maze age zendilla Mog loi mili accílam, bái dilla gorí, héndilla gorí táibolla saidde. Engori hoiyóre Daktor Rohingya ki hoór, juwab maze ki hoiyé? Hóde mili accíle ín koum hóde ín no. Ín no hóde. Íte banail de hóde no, Tammaing, sóiyi Tammaing ore buzai story re, tar mon mani hóde story banai diba, hín cúru goijje. Hóde ín hóde bacán, bacán, ki ki hódun hoór íte. Hóde íba hóde ín hóde tuáñra no. Tuáñra no, íte kengori hoi fare de hoi fare na. Ítar sammain ziba tara lekki, Mogor tara ziba, mane hasot gola diye Rohingyar mutallek. Rohingya ete cita no hoiyóre. Te tammain te lekki dibar hotá hoódde. Asol tammain de no asé íte íba no hoór. Kiyólla inti alta otto mastor Anwar sáb de asé, tammain baiyan cin no. Tammain baiyan cin no hisabe íba hoi no fare. Buijjó né, Rohingya e decor tammain totally sá tui. Sóiyi tammain totally sá. Tui banaiyódde tammain ín no, tui leikkódde tammain ín no, ín misá. Íba etto zodi tammain mutallek, story mutallek, mastor Anwar sáb ottu zodi zana táito, mastor Anwar sáb yián hoito. Ar ekta ottu mojburi íba hoi no fare, zainle hoi no fare. Kiyólla debate program, Bormar hókumotor andar óiye íba. DVB media ottu, hotá buijjó né? Tóile direct íte ki juwab der? Hóde tuáñra no, hóde hín, hóde añára loi mili accíl, Mog loi mili accíl. Hakikotor maze íte decóttu de no. Daktor Rohingya hé decóttu de no. Foidaici Bangladecor íte, Bandorbonor. Buijjó né? Tóile etolla hoóidde bazi ókkol, ei Mog ín beci hát lamba, Parliamentor maze Min Aung Hlaing or fúañti boiçá. Daktor Rohingya tará dóilla endilla aró bout zon asé ere. Ei Cingya asé. Buijjó né? Iín óilde Min Aung Hlaing or fúañti Rohingyar ducmon ókkol. Edde ottu militari hókumotor yó ítara mani zefor bútore gorí félaiye, mojbur gorí félaiye. Dekór, Rohingyar hók faite no dibo, dekór de no ni? Honodino militari e farat gile yó Rohingyar hók faite no dibo. Ar edde ottu Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí, Rohingyar murubbi ókkole ítaralloi bout dhoilla lobi gorí saiye, bout dhoilla deal gorí saiye. Rohingyare de asé, Rohingya hoi gosaibolla. Honodino tará no gosé. Tóile Rohingyare genocide goráiye de íba, zor óiye de, asas de íba Mog. Mogottú zodi Rohingya loi mili zuli Arkanor maze agor dhoilla gorí táikto mone hoito buli, ítara fot gorí, hé, Rohingya hoibar agottú aiyó, tuáñra yá añárar decót buli hoi, foila cúrur lóti tarár mozé milaito. Yián añárar commander in chief Ataullah sábe hoiyé hotá yián, Mogore fúinno. Mog tuáñra golti gorí félaiyo. Ó Mog koum tuáñrare hoidde, tuáñra golti gorí félaiyo. Tuáñrattú zodi Rohingyare zodi, hé, fúañti rakíte mone, e decót hók dite mone hoito buli, cúrur lóti añárare mataitá tuáñra. Hín añárar commander in chief Ataullah sábe hoiyé de hotá añára fúinno de óibo. Hámaká fúinno. Tuáñra golot gorí félaiyo. Tuáñrare honodin añára Arkanor zomin faite aite aite no diyum. Fúinno de hotá yián. Zodi Mogottú zodi Rohingyare, ei Mog bagi hínottú zodi Rohingyare, Rohingya hoi mani Arkanor zominor maze bosobas goráito mon táito buli, Rohingyaye Rohingya hoibar agottú ítarattú mataiyé, tuáñra aiyó Rohingya ókkol añárar mozé milogói, eén hoito. Baade Rohingya ókkol, hé, jan kúli di, foran kúli di, sina kúli di, tarár mozé milto goi. Lekin Mog hín goróiya no. Tar mani kiyamot aiyé fán Mogor uore borosa gorí faribá de, ítarar boma gorí faribá de, honodino Mog hín hók no dibo. Tar bála Borma hókumote zibá kanun banaiyé, zibá Rohingyar mani giya musibotor kanun, 2008-or kanun, buijjó né? Endilla 1982-or kanun. Ettór kanun zibá iye de asé Rohingyare borbad goríbolla banaiyé. Héçe uddúa Rohingyar hókkor mani faibar endilla ekkán rasta raikké ítara. E decór maze foida óiye de, endilla zodi aththó aththó ítara bafdadattú dehái faillé, manúic ín de asé, nainga dalla cók gorí fare. Héçe uddúa rasta raikké kanun ín uddúa. Rohingyare toba goríbolla banaiyé de, héçe uddúa militari hókumotor kanun ínor maze Rohingya hók faibar rasta raikké. Lekin Moge yián uddúa no raké. Moge direct eçe yián no, tuáñra eçe yián no, hoódde. Hoódde añárar loi milaicíl din hoódde tuáñra no. Hín hoódde bácan koum, macan koum, ki ki hoódde tal tal hoór. Tui giyé. E Rohingya, hotá buijjó né? Étalla hoóidde bazi ókkol, Mog ín óilde Rohingyar ducmon accíl, ehóno ducmon, bómikká hín ducmon táibo, bómikká Rohingyar uore honókkán musibot aníbo de ín ódde Moge aníbo de. Ódde Moge aníbo de. Étalla hoóidde, ó Rohingya ókkol, Mogore bái buli no maniyó. Mogor loi añára mili táka no foré, Mogottú añára milai luwa foribó de. Bokto ibá aigiyé goi. Tóile Mog ziíne Rohingyare genocide goijjé, edde gorát roiyé, ziíne Arkanore kobza goijjé, e dhahait ókkol, iínottú ankori Arkanttú dá foribó. Incállah, biiznillah. Ar dháttú añárar freedom fighter, incállah, rait din 24 gónta ítara gúm no zar. Buijjó né? Nizor koumor azadilla, hé, nizor Arkanor zominor azadilla, din Islamor abar Arkanor zominor tuton goríbolla, raite dine gúm nai. Ítara fight ókkol goré de dehór. Rohingya fura koum, Rohingya koumore hoóinde ó bazi ókkol, zodi onora jane male zodi modot gorí no faro de óile yó, onora Allar hañsé hát tuli dua goró, freedom fighter ore Allah de asé zita fán. Ítara zit, Rohingyar freedom fighter or zit, fura Rohingya koumor zit, bazi ókkol. Duniyai uddúa dam der ehón. Duniyai uddúa dam der, hoile hotá lamba ói zaibo, añí dur no zair. Incállah, biiznillah, acá gorí Rohingya koum Allar rahmot háli no óiba. Ar Rohingya koumor bútore Rohingya koum golaiyóre, Rohingya koumore dúka dito sádde. E dúka basolor cokkoror maze no óiba, munafek ókkolor cokkoror maze no óiba, bazi ókkol hókkor uore táiba. Hé, Allah de asé añárar incállah, biiznillah. Ziyán hók añárattú hárilé dhahait ókkole, híyan añárar loi wafes dilaibo. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.